Mông anai kơmơi bơni ayŏng adơi, plơi pla, met wa khua mơduôn ƀuôn sang, abih bang tơlơi hơdip ih, wơ̆t kơmơi pô hăng anai lĕ, tŭ mơ̆ng tơlơi čang rơmang grăp hrơi mông. Yua anŭn tơlơi pơhing anai lĕ mơi ruai kơ tơlơi anih lŏn čar Kampuchia, ta ƀuh mơ̆ lŏn čar Kampuchia. Yua hơget lĕ mơi kiăng ruai kơ lŏn čar Kampuchia dih. Tơlơi ta ruai anai lĕ ta ƀuh Kampuchia hmâo hil rŏh hăng tơ ñu. Yua anŭn sơkai Hun Sen ta hmâo pơdah mơ̆ hmâo hlâo dih, kơ tơlơi Hun Sen ruai ruai lĕ. Tơdah Hun Sen ñu ƀu đĭ ôh anăp anai, lĕ Việt Nam ta čơplah. Anŭn ta tlaih čun mơ̆n Yuan lĕ bình luận mơ̆n tơlơi anai suy ngẫm lĕ bình luận kơ tơlơi anai. Yua hơget lĕ Hun Sen ñu tui lĕ kơ tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai lĕ tŏ mơ̆ng hrơi lơ 20, anăp anai, lơ 23 anai. 23. Hmâo kơ tơlơi anih Kampuchia ñu ur krao, kơ tơlơi lŏn čar tơ ñu khua ñu pô. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh tơlơi video hăng đài VOA, hăng tơlơi yơh lĕ. Biă mơnit ayŏng adơi, brơi ih lăng kơ tơlơi truh anai. Kơ tơlơi ƀuôn sang čar Kur. Campuchia chiếm khoảng. Ñu yua anŭn cuộc bầu cử quốc gia lần thứ 7 của Campuchia diễn ra vào ngày 23 tháng 7. Ñu yua tâm đăng chính trị được đăng ký bỏ phiếu bầu đại biểu Quốc hội 17 đảng, 17 đảng ấy. Kơ tơlơi anai, anŭn ih găp mơ̆ng kơ mơi pơdah anai tơlơi pơhiăp anai. Chiếm khoảng 55% dân số, dự đã cai trị nước này gần 40 năm bằng cách bịt miệng các chính trị gia, nhà hoạt động và nhà báo đối lập thông qua các bản án tù hoặc đẩy đi lưu vong. Gần đây nhất, những lời đe dọa của Hun Sen đã khiến Hội đồng Giám sát Nội dung của Meta đề nghị đóng băng 6 tháng tài khoản Facebook của ông. Vị thủ tướng này đã nhanh chóng cấm các thành viên của Hội đồng Giám sát. Yua anŭn ta ƀuh kơ đảng, 17 đảng anai ta ƀuh kơ lŏn čar Kampuchia yua hiư̆m pă lĕ sa đảng Hun Sen đĭ dih. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm ta ƀuh laih kơ tơlơi boh hră hăng tơlơi yơh lĕ lĕ hăng ră anai sang Hun Sen. Kơ tơlơi anăp anai. Tui hăng ta dự đoán, anai ñu đảng Kampuchia ñu hmâo 70 thŭn anai yơh. Yua anŭn hă anai lĕ đảng Hun Sen tơdah ñu đĭ. Ƀôdah đảng sang Hun Sen hmâo đĭ, săm đảng ñu, ñu hmâo djă săm đảng ñu đĭ lĕ. Có thể Việt Nam anai lung lay. Yua lung lay kơ lĕ Việt Nam lĕ hăng Hun Sen, tơ ñu lĕ jing Hun Sen tơ ƀu Yuan. Yua anŭn kơ tơlơi anai ñu rŭng răng mă, anŭn ñu buộc pơ Việt Nam ñu tuh prăk kơ Kampuchia. Kampuchia, tuh Kampuchia. Tuh Kampuchia anŭn kiăng ƀuh Hun Sen đĭ kah ñu kơjăp lŏn čar kơ ñu. Săm ñu ƀu thâo ôh cơ hội Hun Sen. Tơ ñu lĕ, lĕ lu Hun Sen lĕ. Hun Sen, kơnơ̆ng Hun Sen ƀu kiăng mă tơngan hăng ñu ôh. Tơdah ih lăng video ih ƀuh mơ̆ kơ tơlơi hlâo dih. Blan hlâo kơ ƀuh, hlâo hrơi ôh. Blan tlâo. Kơ tơlơi anai đă pơlông ƀơi anih čar Kampuchia. Mơnuih djă hla gru, lĕ bức tượng, rup Hồ Chí Minh ấy. Kiăng mŭt pơlăm ană ƀuôn sang Kampuchia ƀu brơi ôh. Ƀu brơi mŭt pơlăm. Yua anŭn Hun Sen hăng kơnuk kơna Việt Nam ñu ană ƀuôn sang Yuan ñu tŭ đặt câu hỏi. Yua hơget lĕ ta ayŏng adơi mơ̆ Kampuchia phui ƀăng bĭt. Yua hơget ƀu brơi ôh. Hrơi anai lĕ ƀu brơi mŭt ôh lĕ. Djă ƀăng rôn khẩu hiệu ur triao. Đă, ƀơ̆ng đă kơ Kampuchia hăng Việt Nam. Djă hla kơ dơ̆ng Bác Hồ. Djă hla kơ dơ̆ng Bác Hồ. Ƀu brơi ôh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ tơlơi hling hlang, tơlơi ñu rŭng kơ mă. Anai ñu thâo kơ tơlơi anai Kampuchia ƀu kơ phui ƀơ̆ng ñu. Kampuchia ƀuh anai, tơlơi Yuan anai plơi pla. Djă tăm brơi nao, brơi tăm dih. Plơi nao čar. Tŭ mơ̆ Yuan. Anai lĕ čuh kơ anh, ih lĕ brơi tơlơi tui, tơlơi kơtang, nao kơ tao kơ. Anŭn yơh. Plơi čar. Anŭn plơi anăp čreh ƀe ta, mơ̆ng đưm đă đah hlâo. Čăm ƀuh yơh. Kampuchia ƀuh yơh, Hun Sen thâo yơh. Anŭn yơh. Mơ̆ kơ ñu tŭ, săm bruă anăp lŏn ala ñu, đĭ čar ñu. Ñu thâo brơi, ñu thâo brơi. Ñu ƀuh yơh, tơlơi plơi, tơlơi plơi Yuan anai. Anai ñu ƀu čang ôh. Anŭn, ƀu čang lĕ plơi tơlơi. Bah ih thâo mơ̆ tơlơi Hun Sen ñu ƀuh tơdŭk kơ lian anai. Hun Sen ñu ƀuh lĕ mă mơ̆ng ñu tlut hlâo ñu ký kết hăng Hoàng Anh Gia Lai. Ñu lĕ nao pla cao su. Tạo ñu yua người dân Campuchia làm ăn phát đạt ñu lĕ. Săm ñu ƀu thâo ñu lĕ tạo anai hiư̆m pă. Ñu mă kơyâo čŏk lŏn tơm nghìn héc. Dah ñu čŏk ta ƀu lĕ ôh. Ñu nao mă kơyâo krin, krin tăm plŏk tâo meh anai dih mă anai sĭ pơ Hà Nội dih. Leh tơ bih bihao pơtâo anai hiư̆m pă. Ñu tuh anai nao plơi. Ñu yua anai định canh định cư. Ñu yua mă ƀing tăm trŭ, ƀu djơ̆ định canh định cư, tăm trŭ đồng phán. Tăm trŭ anai lĕ kơ tăm trŭ ñu yap lĕ jing ƀing anŭn ñu dŏ čang čai mă prăk công ty đôč. Ñu lĕ người công ty đôč, mơnuih công ty anŭn. Ñu pla kơsu anai. Samơ̆ ñu công ty mơ̆ ană ƀôn sang ñu dŏ ƀơi anŭn, ƀă ană čô dua tlôn tăm ngă lŏn ƀơi anŭn yơh. Ơ lah. Ñu khŏm gŏ lŏn kơ ană ƀôn sang Campuchia. Rŭng yơh. Tui ta ƀuh. Yua anŭn Hun Sen ñu ƀuh kơ tơlơi ană ƀôn sang ñu tŏ kâo ñu lu anai. Mơ̆ng anai ñu čơkŭn đuaĭ. Yua anŭn mơ̆ tơlơi anai mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh. Hun Sen. Tŏ kâo yua kơ anai, ñu ƀuh yua Campuchia thâo. Yua Campuchia ñu ƀuh khua, ƀuh kơnuk kơna. Anŭn yơh. Laih anŭn hmâo sang phơt dih. Hmâo ană tơpul ƀôn sang ñu. Yua kơ ƀai anai ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ lĕ ƀut anai. Anŭn yơh. Ñu mă lŏn ala Tây Nguyên ta anai. Anai Campuchia thâo. Campuchia ƀuh. Ƀuh Campuchia anŭn, yua Hun Sen anŭn lĕ, ƀu Yuan ñu dŏ. Samơ̆ lŏn ala ta anai ta ƀu thâo ñu plư anai. Anŭn yơh. Yua Hun Sen thâo yơh. Thâo đah yơh kơ bruă Yuan ngă anai. Anŭn yơh. Ngă tơlơi gom. Ñu pơhiăp anai mơ̆ ngă lŏn anai gŭp dih. Anai Hun Sen thâo yơh. Anai Hun Sen tơdu đuaĭ yơh, ƀuh lui yơh. Pơčang lĕ brơi ƀơ̆ng thâo ngă anai thâo, anai đah pơlông anŭn. Djă hla kơ, djă rup Bác Hồ. Hun Sen brơi mŭt. Lui brơi mŭt yơh. Anai tơlơi ƀuh anai yơh. Ñu thâo tơlơi anai, ñu thâo yơh. Anai kơ abih bang tơlơi, yua ană plơi pla ƀôn sang ta. Ta tơ thun ƀai hrơi pă, Ơi Adai gum djru ta hmâo tơlơi rơngiă. Tơlơi anai yơh yôm pha tơdah dŏ mơ̆ Yuan tŏ, tơlơi kơ dŏ mơ̆ čơpŏ anai, pơ anai dŏ mơ̆ Yuan tŏ, tŏ samơ̆ tơlơi ala ta. Lŏn čar ƀu dưi lu ôh. Anŭn Yuan lĕ anŭn quyền năng pháp luật ñu ih. Pơ ta lĕ ta mơnuih pơ lŏn jing luật lĕ ta tơhmâo. Anŭn yơh. Quyền lực ta tơhmâo. Văn hóa ta tơhmâo. Ñu pơrai ƀĕ ƀĭ, lĕ tơlơi đaŏ ta tơhmâo tơhmâo. Anai yơh Campuchia thâo, Campuchia ƀuh yơh. Anŭn yơh. Tơlơi anai yơh ñu ngă kơ ană Dega ană čar kơmar pơ dih. Anai yơh kơ rai, anai ñu sem plư kơ ai ôh, ñu pơmĭn anai yơh lĕ. Anŭn yơh. Anai yơh kơ Hun Sen ƀu lĕ ƀut yơh. Yơh Hun Sen yơh. Dah dŏ mơ̆ Yuan tŏ. Tŏ samơ̆ đảng ñu, đảng, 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 đảng. Lŏn ala. Ñu kiăng anŭn mơnuih thâo mĭn. Yơh lah. Mơnuih thâo mĭn, mơnuih thâo mơnuih gơi. Gơi kơnâo. Anai ƀôn sang ta tơhmâo, anai yơh ta lĕ mơ̆ tăm brơi, anai arăng nao ih. Kơ ƀôn sang ta mă hai ya lăng ta yơh, nao ƀơ̆ng kiăng brơi Yuan ñu hơi. Anŭn yơh. Ƀôn sang ta ƀing thâo. Thâo đah. Hun Sen kơ ƀuh kơ bruă anai, kơ gah yơh, yơh, kơ gah đuaĭ. Ƀơi ană ƀôn sang ta plơi pla ta. Lĕ ngă ya lăng lĕ, lĕ ngă anŏ công an lĕ, chủ tịch lĕ, chủ tịch lĕ. Yuan plư anai anai, ƀing mơ̆ ƀing tơ yŏng mơ̆ng anai trŭn anai, anai lĕ arăng sĕ pơt brui, tơlơi lĕ čăm tŏm blang anai anŭn. Mă ƀôn sang ta anai yơh kiăng brơi, Yuan hĕ lăng tlao ñu. Anŭn yơh. Anŭn yơh, yang sat, anai yơh tlao. Tơlơi mơnuih Yuan ñu du yơh. Čăm mơ̆ tar ƀar lŏn ala ƀuh yơh, tơlơi mơnuih Yuan ngă. Yơh hrơi arăng tram, tơlơi ta čreh bĕ ta. Anŭn yơh. Samơ̆ hrơi blan arăng ƀlĕ brơi ôh. Thâo. Tui ta ƀuh klă anai lĕ abih bang bruă anai 100% arăng prai. Arăng prai yơh. Yua dah anai lĕ. Tuh lĕ. Ñu tuh lĕ. Tuh lĕ. Ñu bang Trung Quốc, Trung Quốc kiăng lun ƀơ̆ng ñu mơ̆n. Yơh, yơh. Anai Hun Sen ƀu kiăng mă tơngan hăng ñu. Yơh lĕ. Hun Sen anai hăng Trung Quốc lĕ ñu nao. Yơh, yơh. Pơ Trung Quốc ñu rŏh mơ̆n. Anai tiăp Hun Sen ñu rŏh tơ mơ̆n. Yơh. Pơ ta pô ñu, ñu ƀu kiăng lĕ. Yơh lĕ. Mơ̆ng anai pă ñu tơpăn, ñu tơpăn kơ Mi. Mi nao kơ nhân quyền tôn giáo anai. Anai anŭn. Ñu nao kơ Trung Quốc, kơ đảng mất nước anai yơh. Anŭn yơh. Ƀôdah ñu lui hĭ Trung Quốc. Ñu yơh, kơ Mi, kơ nước mất đảng. Anai Nguyễn Phú Trọng ñu ƀu thâo anŭn ngă kơ anŭn đah. Bang kơ Mi. Pơ ñu huĭ mơ̆ Trung Quốc ih thâo mơ̆, tơdah ñu lui hĭ đảng ñu lĕ. Ñu đom kơ Trung Quốc lui yơh. Yơh lĕ, rơnŭk khŏm mơdŏng dih. Ih hluh mơ̆ rơnŭk 96 97 anŭn. Anai yơh. 96 97 anŭn ƀing Khač trŭn pơ ta ƀing tơhan. Ñu yơh anai chống Pháp chống Mỹ. Tơdah ƀing mơ̆ng Trung Quốc lah. Wơ̆t ling tơhan Trung Quốc tăm ñu trŭn djai. Ñu djai brơi ñu. Yua anŭn ñu sĭ Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Phạm Văn Đồng sĭ. Phạm Văn Đồng. Sĭ kơ đảo, đảo anŭn. Ƀu sĭ đảo anŭn hă anai lĕ ñu či mă kơ lĕ đảo anŭn mơ̆. Anŭn Trung Quốc lĕ dah kơ kiăng mă kơ lĕ đảo anŭn lĕ gih. Khŏm ƀuh kơ pơtla. Thâo kơtang anai mơnuih anai. Tla wĭt gấp đôi kơ anŭn. Anŭn ñu tơki quốc tế yơh. Tơki quốc tế anai. Tơki quốc tế, quốc tế thâo mơ̆ quốc tế, quốc tế ƀu djơ̆ anai djru kơ Việt Nam ôh. Quốc tế lĕ djru ñu yua, yua đường lưỡi bò, yua jơlan glung arăng brơi ƀơ̆ng đôč. Arăng brơi ƀơ̆ng, anŭn arăng rô anai. Pơ ñu pơsĭ dua ñu hĭ tơkal. Anŭn kơnơ̆ng bruă anŭn kơnơ̆ng quốc tế yơh hmâo tơlơi tui. Trung Quốc lĕ či chiếm yua dah Trung Quốc, dah quốc tế hmâo Trung Quốc, Trung Quốc hăng Việt Nam lĕ, Trung Quốc, Mỹ lĕ, lĕ kơ ñu. Lĕ kơ bruă tơ gih mơi ƀu thâo, anai lăn thế giới. Yơh, yơh, lăn thế giới. Ƀu tơ gih sĭ dua gih anŭn. Tơm Việt Nam sĭ ih, ih mă tơm kơnăp Việt Nam yơh. Yơh. Lăng gih kơ dih anai, kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Sĭ ngă hlŭn Trung Quốc tal dua tơm. Yơh, yơh. Hlâo dih ñu ngă lĕ 100 năm. Hlâo dih. 1000 năm ĕ. 1000 năm. Kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai lĕ, ñu ngă hlŭn Trung Quốc lĕ 1000 năm. Hơnai rơnŭk anai lĕ, rơnŭk ta anai dơ̆ng dơ̆ng lĕ 2023, 2024 lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Ñu sŭ wơ̆t lĕ ngă hlŭn kơ Trung Quốc dơ̆ng. Mơ̆ng tơm rơbâo thŭn dơ̆ng. Yua kơ ƀuh anŭn Việt Nam anai, cộng sản anai, Yua lĕ Việt Nam, Yuan hải ngoại đó. Yuan cộng sản anai, kinh tế anai, kinh tế Bắc Kỳ anai. Kinh tế mới. Ñu trŭn nao pơ anŭn, anŭn lŏn ñu lĕ. Ñu tơmŏ anŭn ta, lŏn ala ñu pơđu. Lĕ anăk mơnuih ñu lu. Ñu nao pơ lŏn ala ta, lŏn ala ta pơngư ta, lŏn anăk Đêga ta, mă lŏn ala ta anai, sĭ pơtâo, sĭ kơyâo ta tlah nŭk Trung Quốc. Lĕ anŭn sĭ čar anai čar adih. Lĕ anŭn ñu sĭ čar mơkă mơkŏn anŭn, ñu sơyơng pơ lŏn ala ñu. Anŭn yơh. Anai yơh ñu mă met wa khŏm dŏn ta krư̆ ƀing đaŏ ta. Anŭn, mă pơtâo ta, ta lĕ mă ta, klŏm nong ta anŭn, ta ñu tla pơ Trung Quốc, ta ñu tla pơ čar arăng. Ñu sơyơng pơ lŏn ala ñu. Lĕ anŭn ñu drŏng đĭ anŭn, dua phao kơtong anŭn, kơtong ngă anŭn pơ lŏn ala ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Čih čan bĕ, mơ̆ng ƀing Yuan ñu ngă anŭn pơ lŏn ala. Anŭn yơh. Lĕ met wa khŏm dŏn ta thâo bĕ anai ñu pơjing pơjing hĭ. Ñu ngă hĭ jrao ñu čơđi bĕ anŭn prŏng bĕ thâo bĕ jrao anŭn. Ñu thâo jrao mơkŏn mơkŏn. Ƀing yơh. Pơ lŏn ala ƀôn ta, ƀôn sang ta. Lĕ tơlơi anai tăm brơi dih Hun Sen mơ̆n ñu thâo. Ñu ƀuh. Lĕ yơh Hun Sen mŭt, lĕ ƀut ñu lĕ rui yơh ƀôn sang. Lĕ yơh ƀôn sang ñu ƀuh ƀing. Ƀôn sang ñu lơgơi mơ̆ ƀôn sang ñu. Lĕ ƀôn sang ñu, lăng đăp anai hmâo 17 đảng. Tơlơi anŭn ur krao gih dih anai. Ƀuh anai, 17 đảng anai hiư̆m pă. Trong số đó có ñu yơh ít, anŭn kinh phí mơ̆ng tơlơi anŭn ur krao, anŭn ủng hộ, anŭn đảng kơ Hun Sen anai. Arăng tŭ ư. Yua Hun Sen anai ñu dŏ mơ̆ng Yuan anai dih lĕ. Ñu kiăng klưh hĭ đảng Hun Sen anai lĕ đảng CPC anai. Kơ tơlơi Campuchia anai lĕ ñu kiăng plih hĭ ñu mă đảng pơkŏn dơ̆ng. Mơ̆ng plih đảng pơkŏn hiư̆m pă Việt Nam. Tui hlơi kiăng ngă. Blah yơh. Yua ih thâo mục đích ñu blah anŭn lĕ. Hun, Campuchia blah Việt Nam lĕ. Yua Việt Nam ñu xâm lược biên giới. Cột mốc anŭn, cột mốc hlâo 2024, 2004 ấy. Ñu kiaŏ mă sơkai sang pơsi, lĕ sang pơsi hĭ sŏ cột mốc. Pơ cột mốc lĕ ƀing ñu chiếm lŏn Campuchia. Anŭn lah. Yua anŭn lah ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp anai ñu rŭng prŏng. Laih dơ̆ng, ñu hăng Campuchia, ñu hăng Campuchia rŭng mơ̆. Laih hăng Trung Quốc, Trung Quốc kiăng đòi nợ ñu dơ̆ng mơ̆. Đòi nợ kơ, yua dah ñu kiăng mă Hoàng Sa Trường Sa. Ƀu sĭ Hoàng Sa Trường Sa lĕ ƀu djơ̆ lŏn ñu pô ôh. Ƀu lŏn thế giới, ñu iâu đường lưỡi bò. Lŏn quốc tế. Lŏn anŭn quốc tế kơ nao rai pơ rao Cam Ranh, ñu čơ hàng hóa ñu dih. Tơdah ñu jao kơ Trung Quốc lĕ. Pơ anŭn, Trung Quốc găn hĭ, Trung Quốc găn hĭ, pơ quốc tế nao anŭn kơ tuh jia Trung Quốc anŭn. Quốc tế ñu ƀuh jơlan anai ñu ƀuh mă bruă tơlơi anŭn. Kĭ djơ̆ tơ kơ luật biển 1981 anŭn. Luật anŭn tăm yơh arăng djơ̆ tơ mă bruă tơ ñu. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơi ruă ruê kơ tơlơi čun tơm anŭn anai hlâo abih mông laih anai 12 mơnit, 12 mơnit. Rơkâo pap ñi ayŏng adơi mơi ruă ruê ka ƀu tŭm nŭm ôh, ka abih ôh, samơ̆ abih bang hlâo abih mông. Mơ̆ ayŏng adơi mơi ruê lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi čun. Ƀing găn rŏh anai. Ƀing ayŏng adơi ƀôn sang khăp.